Sinu unistused meie inspiratsioon. Me usume unistustesse. Unistused on alati personaalsed. Unistused ja eesmärgid on ilusad ja tähtsad. Oriflame on ja on alati pühendunud unistuste täitmisele. See on see, mida me teeme. Iga päev. Inimeste jaoks kogu maailmas. Kas sina oskad unistada? Kas sinul on eesmärke? Sellisel juhul tere tulemast. Me usume ilusse. Sinu ilu on sama unikaalne nagu sinu unistusedki. Oma unikaalsete, Rootsis välja töötatud ilutoodetega anname miljonitele inimestele võimaluse muuta oma elu paremaks. Sest kui sa näed hea välja, on ka enesetunne hea. Ja kui sa ennast hästi tunned, oled valmis oma unistusi täide viima. Me usume sinusse. Meie töö algab koos sinu unistustega. Sinu unistused on meie inspiratsiooni allikaks. Me ärgitame inimesi unistama, et nad seaksid endale eesmärgid. Ja eesmärkide täitmise teel oleme me neile headeks partneriteks. Meie kultuur põhineb vastastikusel austusel ja usul inimestesse. Me kuulame sind. Koos loome globaalse ilumaailma ja kõik unistused saavad teoks. Kas soovid, et sinu unistused täituksid? Meie soovime.